o'r arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig os ych chi'n ymweld. Mae rai yn ymweld o rhan eraill o Gymru ac ambell un yn ymweld yr Amerig a croeso cynnes i chi bob un. Mae'n dda i fod yma i addoli ein diwni gyda'n gilydd. Fydd yn Oedfa yma eto, prynhawn yma. A mae'n y groeso cynnes i chi i ddod i hynny am 5. Ac yna, just nodyn i ddweud Sul nesaf, byddwn ni'n croesawu Derek Adams yma. Rai ohonoch chi'n nabod Derek yn dda iawn. Ond mae yn weinidog yn Aberystwyth ac yn mynd i fod yn ymuno â ni Sul nesaf a byddai lan yn Aberystwyth yn arwain yr Oedfa yn fyna. Wel, gyda chi ni weddion, o'n i gyflwyno yr Oedfa nawr i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni am ddiolch i ti am y cyfle newydd yma i ddod ynghyd i thaddoli di. Arglwydd yma, pob diwrnod yn rhodd gen i ti, bob bore wrth i'r haul godi i ni yn gallu tystio dy fod ti yn Dduw ffyddlon a da a graslon a thrigarwg. Ond dad, ni'n diolch yn arbennig am y diwrnod hwn. Dydd cynta'r wythnos, pan i ni yn ymgynnull, pan i ni yn cael gorffwys o'n gwaith a'n gorchwyl arferol, a pan i ni'n cael y cyfle arbennig yma i dyfoli di yn y gynulleidfa, a dod ynghyd i glywed dy air di. Ac arglwydd ni'n gofyn felly nawr am dy gymorth di. Ni'n gofyn am dy ysbryd glân di. Ni'n gofyn y bydde di'n ein helpu ni i ddargafer ar yr hyn rydyn ni'n ei glywed ac i ymateb yn gywir i dy air di ac i adeiladu'n bywydau ni arna ti ac ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Dad, derbyn ein mawl ni am diolch ni nawr, o bydd gyda ni yn yr Oedfa hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad yn gyntaf, ni'n mynd i ganu rhif 58. Dos o'r geiriau ymddangos ar y sgrin, 58. Yn Iesu Grist mae'n ngobaith llwyr. Yn unig bledia fi. Gwawd y byd fy rhyddid yw yr iawn ar galfari. Ac yn yr ail bennydd, ac wrth ymgyrraedd at y nod fy ngobaith yw fy nghraed. Syrthio i bydew pechod di, ei waed sy'n clirio'n bai. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, ond os newch chi gadw'ch masgiau chi ymlaen wrth i ni ganu, please. Oh,
Wel, os ych chi'n ymuno â ni, i ni newydd ddechrau ar gyfres newydd o bregethau, cyfres yn edrych ar ddamhegion, parables, yr arglwydd Iesu Grist. Ac o'n i wedi bod yn crafu'n hen siwd i strwythuro y gyfres yma, siwd i drefnu y damhegion amrywiol yma. Ac y ffordd ni'n mynd i fod yn wneud yw edrych mewn ffordd thematig. Hynny yw, mae'r damhegion yma mae Iesu'n dweud, ni'n dod o'r saws nhw yn Mathew, Mark a Luc, ond yn aml iawn mae yna themau neu pynciau yn clymu nhw at ei gilydd. Okay? A felly dyna sy'n ni'n mynd i strwythuro fe, edrych ar ryw thema am ychydig wythnosau cyn symud ymlaen i ryw thema newydd. A felly'r thema am yr cwpl o wythnosau cyntaf yma fydd ein ymateb ni i air Duw. Pan ni'n cael ein cyflwyno gyda gair Duw, pan ni'n clywed yr hyn sydd gan Duw i'w ddweud yn ei air, yn yr arglwydd Iesu, yn yr Efengyl, sut i ni'n ymateb i hynny. A felly mae'n darlleniad ni'r bore yma'n dod o Efengyl Mathew, pennod 7, a ni'n mynd i ddarllen ar nodau 24 i 29. A mae'r geiriau yma, yr ddameg gyntaf yma, yn dod reit ar ddiwedd pregeth, y bregeth ar y mynydd. A mae'r arglwydd Iesu, bod wedi defnyddio darluniau yn ystod y bregeth, mae'n gorffen y bregeth efo'r y ddameg yma. Mathew 7, adnod 24. Dyma air ein Duw ni. Pob un, felly, sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybyr i un call, a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw, a daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd. Am ei fod wedi ei sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof a heb ei gwneud, fe'i cyffelybyr i un ffôl, a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A disgynnodd y glaw, daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd. A dirfawr oedd ei gwymp. Pan orffennodd Iesu lefaru'r geiriau hyn, synnodd y tyrfaoedd at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu. Oherwydd roedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel ei hysgrifenyddion. Dyma air ein Duw ni, diolch iddo. Nawr te blant, os gael eich sylw chi yn arbennig am funud bach, a gobeithio mae Lois yn mynd i roi llun lan i ni ar y sgrin. Llun o adeilad. A mae'r adeilad yma, gobeithio bod chi'n gallu gweld, yr adeilad yma yn un reit enwog. Llaw lan gyntaf, os ych chi wedi gweld, falle ddim y llun yma, ond llun o'r adeilad yma o'r blaen. So rai ond chi'n gyfarwydd ar adeiladau am blant mawr fan hyn, gwych. Ambell llun, nawr, oes rhywun yn gwybod beth yw enw yr adeilad yma? Dubs? Ti'n iawn, yr Leaning Tower of Pisa. Adeilad enwog yn yr Eidal, mewn lle o'r enw, nid pizza, ond Pisa. A mae'r tŵr yma, mae'n enwog iawn, nid achos bod e'n arbennig o fawr, mae yn eitha mawr, a nid achos bod e'n arbennig o hardd, mae yn hardd, mae'n enwog achos bod e'n leaning. Mae'n pwyso drosodd. A mae lot o bobl, i fi wedi bod yna gyda'r teulu, fi'n siŵr bod lot o bobl yma sydd wedi bod, os chi'n mynd i'r Eidal ac os chi'n agos at Pisa, chi'n mynd yno i weld y tŵr yma.
A mae lot o bobl yn tynnu lluniau nhw efo nhw'n sefyll ar bwysau yn esgus trial dala fe lan. Nawr te, mae'r adeilad yma'n enwog achos bod e'n pwyso drosodd. A mewn ffordd, mae'r Leaning Tower of Pisa yn helpu ni i ddeall y pwynt mae Iesu'n gwneud yn y ddameg bore yma. Mae Iesu yn sôn am ddau ddyn sydd yn adeiladu, nid adeiladu tŵr, ond adeiladu tŷ. A maen nhw'n adeiladu eu tai nhw mewn ddau le gwahanol. Mae un yn adeiladu ar graig, cryf, a mae un yn adeiladu ar tywod. Nawr, problem y Leaning Tower of Pisa oedd bod yna ormod o dywod o dan y tŵr. Pan nathon nhw adeiladu mewn lle o ddim gyda sylfaen, o ddim yn ddigon cryf. A dros amser, wrth i'r glaw ddod i lawr a'r gwynt chwythu, dyma'r tŵr yn dechrau pwyso. Ac oedd e bron a cwympo. A pe bai ydi cwympo, bydde hwnna wedi bod yn ofnadwy. Falle bydde pobl wedi cael ei brifo. A mae Iesu felly'n dweud, mae eisiau ni ddysgu bore yma o'r Leaning Tower of Pisa, mae angen, os ni eisiau un tŷ ni i sefyll, ni angen adeiladu yn y lle iawn. A be mae Iesu'n golygu, ni'n mynd i weld yn y bregaeth yw, os ydyn ni eisiau un bywyd ni i fod yn gryf, os ydyn ni eisiau, mewn ffordd, byw am byth gyda Duw, mae angen i ni adeiladu yn y lle iawn. Adeiladu ar y peth mwyaf cryf. A'r unig peth sydd yn ddigon cryf i'n dal ni yw Iesu. Iesu Grist ei hunan. A be mae fe'n dweud wrthon ni. Iawn, dyna pam, bob dydd Sul, yn y bore ac yn y prynawn, i ni'n dod fan hyn. Achos ni eisiau clywed be mae Iesu'n dweud, a ni eisiau adeiladu ein bywyd ni ar yr unig un sy'n ddigon cryf i ddala ni. Okay? A dyna pam, i fi bob wythnos yn dweud wrthoch chi, i drial gwrando yn y bregaeth hefyd, nid just pan i fi'n siarad â chi fel hyn. Ni'n mynd i ganu nesaf yn gilydd. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emynau, a rhif 669. 669. Am graig i adeiladu, fe enaid chwilian ddwys, y sylfaen fawr safadwy i roddi arni'n hwys. Bydd melys yn yr afon cael craig am deulu'r lan, pan bydd y pob rhyw stormydd yn curo ar fenaid gwan. Ond o'n i sefyll eto i ganu dyn gilydd. Mae gennych chi ni weddio te, gennych chi ni droi at yr arglwydd. O arglwydd, ein Duw, i ni newydd ganu am yr angen i chwilio am graig, i chwilio am rwle cadarn, i chwilio am sylfaen, safadwy, i ni'n gallu pwyso arni, i chwilio am graig fydd yn ddigon cryf i'n dal ni am
cynrychioli brenhinoedd a teyrnasoedd y ddaear. Ond yna beth sy'n dod, mae graig sydd heb ei naddu gan ddwylod yno. Ie, dy graig di yn dod ac yn dymchwel y cwbl ac yn sefyll am byth. Dy deyrnas di, dy frenin di yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch mae fe yw craig yr oesoedd. Ni'n diolch mae fe a'i air e. Fe ar hyn mae'n ei ddweud ac yn ei ddatguddio i ni. Dyna yr unig lle i ni'n gallu sefyll ac yn gallu bod yn ddiogel am dragwyddoldeb. A da ni'n gofyn felly am dy gymorth di. Ni wedi gweddïo'n barod am dy help di i ymateb yn gywir i dy air di a arglwydd. I ni'n mynd i ofyn hynny, bore yma, ac yn yr wythnosau sy'n dod. I ni yn gweld fan hyn, yr arglwydd Iesu'n rybuddio fod e mor roedd i bobl i wrando, i glywed yr hyn sy'n cael ei ddweud, ond yna ddim gweithredu, ddim ymateb. Ac arglwydd ni'n gweld fan hyn yn y geiriau brawychus yna. Dirfawr fi ei gwynt, mor ddifrifol, mor ddychrynllyd yw diwedd bywyd hebddo ti, heb yr arglwydd Iesu Grist. O dad, dyna pam i ni yma. I ni eisiau adeiladu ar sylfaen gadar. Dad, maddau ni os y'n ni wedi bod yn euog yn y gorffennol o adeiladu'n bywyd ni ar y sylfaen anghywir. Dad, ond ni'n diolch bod e ddim rhy hwyr. Arglwydd mae tŵr Pisa yn dysgu hynny i ni. Falle bod ni wedi cael ein adeiladu ar y tywod. Falle bod amser a stormydd bywyd wedi achosi i ni i wegian ag pwyso drosodd arglwydd. Diolch yn y gyfle nawr i ni gael ein hadfer. Ni'n diolch fod ti yn gallu dod nawr y bore yma ac yn gallu gosod sylfaen newydd o dan ein traed ni a'n codi ni fyny. O arglwydd. Arglwydd, ni'n gweddio mae dyna fyddai'n profiad ni. A dad, ni'n gweddio mae dyna fyddai profiad ein gwlad ni. Ni'n gwybod fod yna gymaint o bobl, hyd yn oed gymaint o bobl sydd wedi proffesu bod nhw'n ddisgyblion i ti ac eto sydd wedi bod yn adeiladu ar y tywod. O arglwydd. Arglwydd, dangos i ni. Dangos i'n gwlad ni, dangos i'n byd ni. Y graig yna, yr arglwydd Iesu Grist ei hunan. O dad, i ni yn gofyn fydda di gyda ni nawr. Arglwydd, mae'r dyddiau diwetha yma. Di dangos mor wamal a mor gythryblus mae bywyd yn gallu bod. Dad, tosteria wrtho ni, trigarha wrtho ni. Ni'n gwybod fod rai yn plith ar hyn o bryd sydd yn poeni yn dirfawr am wahanol bethau. Ac dad, ni'n diolch dy fod ti yn ddigon cryf i'n cynnal ni. Beth bynnag a dda. A ni'n gofyn felly bydde ti gyda ni nawr. Ac yn siarad â ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. A ganwn ni eto cyn troi at air Duw. Ni'n mynd i ganu rhif 199. Unwaith eto, llyfr y mynau. 199. Na dim adeiladu'n ysgafn ar un sylfaen i syni. Na dim gymryd craig i orffwys ti yna i angau yndylu. Ti fynyw. Tra fwydd byw gaiff fod fy ngorffwysfa. Wyw. Ac ymlaen, nhw'n i sefyll i ganu.
Mae gan bod ni'n darlleniad cymarol fyr, na i darllen hi eto Mathew 7, adnod 24. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybyr i un call a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd am ei fod wedi ei sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof a heb ei gwneud, fe'i cyffelybyr i un ffôl a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo yn erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd, a dirfawr oedd ei gwyb. Pan orffennodd Iesu lefaru'r geiriau hyn, synodd y tyrfaoedd at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu. Oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ac awdurdod ganddo, ac nid fel ei hysgrifenyddion. Na fi siŵr mae dyma un o ddamhegion mwyaf cyfarwydd yr arglwydd Iesu. Falle bod ni mor gyfarwydd efo fe bod ni'n anghofio weithiau. Mae rhyw fath o ddameg yw hi. Ni'n canu rhyw ffurf ar y stori yn dydyn ni ac i ni'n gyfarwydd â hi. A mae'n ddameg cymharol syml. Yn dydy, achos mae Iesu ei hun yn rhoi rhywfaint o resboniad Os chi'n adeiladwr da, chi eisiau gosod sylfaen, cadarn i'ch adeilad chi. I ddefnyddio darlun arall, os ych chi'n arddwr da, chi eisiau sicrhau bod gan eich planhigion a'ch coed chi ddigon o le i'r gwreiddiau i fynd yn ddwfn ac i dyfu'n iach.
Dyma di'r darlun arall. Os ych chi'n gapten da, chi eisiau gwneud yn siŵr bod eich llong chi wedi ei angori mewn lle cryf i'w ddale yn ei le. A ni gyd yn rhyw fath o synhwyr ac yn deall yn dyn i be mae'r darluniau yma yn ei cyfleu, be mae'r arglwydd Iesu yn ei gyfleu mewn ffordd hynod o syml ac eto hynod o effeithiol fan hyn. Mae'n gofyn beth yw sylfaen eich bywyd. Ar beth ydych chi yn mynd i adeiladu? Yn wir, mae'r arglwydd Iesu Grist fan hyn yn neud yn hollol amlwg, mae un o'r cwestiynau pwysig gallwn ni ofyn yw beth yw sylfaen fy mywyd i. Un o'r penderfyniadau mwyaf pwysig i ni'n mynd i'w wneud gyda'n bywyd yw penderfynu beth fydd y sylfaen. A beth sy'n dod yn amlwg yw mae dim ond dau ddewis sydd, a gweud y gwir. I ni naillai yn mynd i adeiladu arno fe, ar ei eiriau fe, ar yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud, yr hyn mae e'n datguddio i ni, neu ni'n mynd i adeiladu ar rhywbeth arall. Un craig sydd, a lot fawr o dywod. Nawr, wrth gwrs, mae rhaid ni gofio fan hyn y cyd-destun. A mae Iesu yn dweud y ddameg yma wrth bobl sydd wedi bod yn gwrando arno fe. Yn gwrando arno fe'n pregethu. Ie, un o'r pregethau mwyaf enwog mewn hanes, y pregeth ar y mynydd. Mae'r tyrfaoedd yma wedi dod, a maen nhw wedi bod yn gwrando ar yr hyn sydd ganddo fe i'w ddweud am fywyd. Y math o fywyd mae Duw wedi ei fwriadu ar ein cyfer ni. Y math o fywyd mae Duw yn disgwyl gennym ni. Y math o fywyd i ni gorfod cyffesu, i ni di methu ei fyw. Y math o fywyd mae nawr yn cynnig i'w ddisgyblion yn cynnig i rai sydd yn credu ynddo fe ac yn ei dderbyn fel Meseia. A felly'r cwestiwn oedd yn ei gwynebu nhw yn syth oedd, siwr i chi mynd i ymateb? Chi di gwrando, ond ydych chi'n mynd i wneud. Chi di clywed, ond ydych chi yn mynd i weithredu. A mae'r un penderfyniad yn gwynebu pob person. Mae Duw wedi datguddio ei hun i ni yn y greadigaeth, a mae'r efengil yn mynd allan, a mae pobl yn cael eu cyflwyno gyda hyn, a mae rhaid i ni nawr i ofyn, beth yw sylfaen ein bywyd ni? Ydyn ni'n mynd i adeiladu'n bywydau ni ar Iesu, neu ar rhywbeth arall? Ac felly mewn ffordd sy'n nodweddu Iesu, dyma ni'n sôn amdano wythnos diwetha, o fe yn aml yn dysgu mewn damhegion, mae'n rhoi nawr y darlun yma. Mwyn clymu popeth a dod â'r cwbl at ei gilydd a hoelio'r peth ar feddwl i ddarllenwyr, mae'n rhoi'r ddameg yma. Dameg am faeddi. Dyn doeth fi was yn dweud call yw'r cyfieithiad fan hyn, a dyn ffôl. A fi'n siŵr yn ein pennau ni yn syth, chi'n gyfarwydd ar hanes, fi'n siŵr, neu'n gyfarwydd ar ddameg fel sy'n ei ddweud. Ac ni'n aml yn meddwl am yr ddau yma fel pobl gwbl wahanol i'w gilydd, yn di ni? Ni'n rhoi nhw poles apart. Mae jyst rhoi'r enwen iddyn nhw, dyn doeth a'r dyn ffôl, ni'n gosod nhw reit ar wahân. Ond wrth i fi baratoi'r wythnos yma, beth oedd yn haroi? Oedd mor debyg i nhw, mewn gymaint o ffyrdd. A gweud y gwir, gallech chi ddweud, mae un gwahaniaeth wir sydd yn bodoli rhwngddyn nhw, sef y sylfaen maen nhw'n adeiladu arni yn dyfa. A felly, be fi eisiau gwneud? Fi eisiau ni jyst i feddwl yn gyntaf am beth sy'n debyg amdano nhw. Hynny, beth sy'n mynd i fod yn debyg am bob person, os ych chi'n Gristion a'i peidio, ond yna gweld beth yw'r gwahaniaeth allweddol. Y gwahaniaeth yna sydd yn newid popeth. I ddechrau te, beth sy'n debyg amdanyn nhw. Wel, gyntaf gyd, mae'r ddau ohonyn nhw yn bobl. Okay? Mae yna'n
Yn eitha amlwg, fi'n credu, ond mae eisiau ni sylwi ar hynny. Yn y cyfeithiad yma, mae'n dweud yn sôn am un call ac un ffôl, ond hynny yw yn y greiddiol, dyn sydd dynnu, person. Dyw I rhywedd nhw ddim yn bwysig, ond beth sydd yn bwysig yw bod ni yn nodi mae pobl ydyn nhw. Dau berson. Does na ddim gwahaniaeth sylfaenol rhwngddyn nhw fel pobl. Y pobl un o gig a gwaed. I ni ddim yn clywed mwy o fanylion amdanyn nhw. Mae hynny'n cael ei adael i'n dychymyg ni ychydig bach, ond i ni'n gwybod mae pobl normal hyn nhw. Pobl fel chi a fi ydyn nhw. Pobl wedi creu ar lun a delw Duw. Pobl gyda theimladau, personoliaethau, diddordebau, breuddwydion, hunllefau, pobl efo cryfderau a gwendidau, pobl gyda rhinweddau, a pobl gyda ddigon o baggage. Na fi'n gwybod, fel fi wedi gweud yn barod, mae hwnna'n bwynt amlwg. Ni'n gallu neidio dros hynny, ond fi'n credu fod e'n bwynt pwysig i'w wneud. Mae rhaid i ni atgoffa ni bod Iesu ddim yn dweud fan hyn, mae yna un dyn sydd yn adeiladu tu ar y graig, a mae yna asyn sydd yn adeiladu ar y tywod. Hynny yw creaduriaid o mathau gwbl wahanol. Neu, mae yna un yn adeiladu, mae yna ddyn yn adeiladu draw fan hyn, a mae yna rhyw superhero yn adeiladu draw fan hyn. Na, mae nhw fel petai ar yr un lefel. Mae'r ffaith bod nhw'n aros yn ddi-enw a heb fanylu arnyn nhw ymhellach yn cadarnhau hynny. Yn allanol, maen nhw'r un peth. Mae'r ddyfyniad a'r speech enwog yna yn A Merchant of Venice yn does. Shylock yn sôn amdano fe fel iddew. Mae'n dweud, os chi'n stico rhywbeth yno, ni'n gweidi. Hynny yw, mae'n pwysleisio bod ni gyd yn bobl ar ddiwedd y dydd. A dyna sy'n wir fan hyn. Mae eisiau ni sylweddoli hynny. Does na ddim byd special am Gristnogion. Dyw ddim bod y person sy'n adeiladu ar y graig yn fwy clyfar, fwy academaidd, yn berson neisach, yn berson gwell, yn berson fwy heiddiannol. Does na ddim byd ynddyn nhw sydd yn gwneud nhw'n fwy tebygol o ymateb mewn ffordd penodol I eiriau'r Iesu. Na. Mae'r ddau yma'r un peth. Fel pobl. A mae hynny'n dod drosodd yn fwy amlwg wrth I ni edrych ar be maen nhw'n gwneud fel pobl. A be mae'r ddau ohonyn nhw'n gwneud yw adeiladu. Hynny, maen nhw'n ymddwyn mewn ffordd allanol ddigon tebyg. Ni'n clywed bod y ddau ohonyn nhw yn mynd ati I adeiladu tŷ. A fi'n siŵr mae be mae Iesu'n golygu, hynny yw'r symboliaeth sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn, yw y ffordd I ni fel pobl yn ffurfio ein bywydau ni. Dyna yw I adeiladu tŷ, ynddo fe? I ni'n adeiladu'n bywyd ni, yndi ni? Mae tŷ yn symbol addas iawn o hynny, achos I ni gyd eisiau cartre, yndi ni? I ni gyd eisiau rhywle lle ni'n perthyn, lle ni fod. A felly mae'r ddau ddyn yma. Maen nhw'n mynd ati fel pawb arall yn y byd. Maen nhw'n mynd ati I adeiladu I bywyd nhw. Maen nhw'n mynd ati I chwilio am y pethau hynny ni angen mewn bywyd. Bwyd a diod a lloches a chwmni. Maen nhw'n mynd ati I adeiladu y pethau hynny I ni gyd yn cytuno sydd yn bethau da a dymunol. Maen nhw'n chwilio falle am waith a gyrfa a theulu. A maen nhw'n ymddiddori mewn diwylliant a diddordebau ac yn datblygu eu hunan. Mae'n ddiddorol, nag yw e? I ni ddim yn clywed am unrhyw beth gwahanol yn y tai yma, heblaw am y peth pwysica,
Nawn ni ddod at, mewn munud, y sylfaen. Mae'n llawer o ffyrdd fydd Cristnogion a phobl eraill yn byw mewn ffyrdd ddigon tebyg. Yn gwneud yr un gwaith. Chi sydd mewn gwaith llawn amser, chi yn y gwaith yna gyda pob math o bobl gwahanol yn di chi. A bydd Cristnogion a phobl sydd ddim yn Cristnogion yn aelodau yn yr un gym, ac yn gwylio'r un cyfresu ar Netflix, yn darllen yr un llyfrau, yn aelodau o'r un clybiau, yn gofod gyrru eu plant nhw i bob math o bethau, yn anfon eu plant nhw i'r un ysgolion. Mae'r holl bethau yma sydd jyst yn rhan o fywyd. Normal. Cyffredin. I bawb. Dibynnu ar eich cymuned, a'ch cymdeithas, a lle chi'n byw, a pa oes chi'n byw ac yn y blaen. Mae'r pethau yma i gyd yn gyffredin. Rydw i ddim yn absolute, peidiwch camddeall, nawn ni ddod at hyn eto mewn munud. Mae yna adegau lle mae Cristnogion yn mynd i ymddwyn yn hollol wahanol i bawb arall. Yn union fel mae sylfaen tŷ yn dylanwadu ar siâp y tŷ. Fydd yna adegau lle ni yn gwneud pethau dyw pawb arall ddim yn gwneud. Mae yna adegau lle byddwn ni ddim yn gwneud pethau mae pawb arall yn gwneud. Mae yna adegau lle byddwn ni'n siarad mewn ffordd penodol sydd yn swnio'n od i bawb arall. A mae yna adegau pan byddwn ni ddim yn dweud pethau bydd yn sefyll allan o gymharu ag eraill. A'r pwynt sy'n gen i yw, ar un lefel chi'n darllen y stori yma, mae chi dau ddyn ddigon tebyg, a maen nhw jyst yn bwrw mlaen gyda'i bywyd nhw mewn ffordd ddigon tebyg. Ac yna ar ben hynny, mae'n y dybygrwydd pellach yn does. Achos ar ôl iddyn nhw adeiladu eu tai nhw fel pawb arall, maen nhw'n gwynebu'r un problemau a phawb arall. Adnod 25. Disgynnodd y glaw, daeth y llifogydd, chwythodd y gwyntoedd, a pharo yn erbyn y tŷ hwnnw. Adnod 27. Disgynnodd y glaw, daeth y llifogydd, a chwythodd y gwyntoedd, a pharo yn erbyn y tŷ hwnnw. Yr un peth. Dwi ddim bod un dyn, un adeilad yn gwynebu rai problemau penodol. Na, yr un pethau sydd yn effeithio ar y ddau. A wrth gwrs, eto mae'r ddarlun yn un ddigon amlwg yn dod i. Mae Iesu fan hyn yn sôn am stormydd bywyd. Ni'n aml yn sôn am stormydd bywyd, yn dyn ni? Dyw pob dydd ddim efo'r haul yn gwenu a popeth yn braf. Mae yna bob math o bethau ofnadwy yn gallu digwydd i bob un ohono ni. Ni wedi cyffwrdd ar hynny ar nos Sul, yn dyn ni, nos Sul diwetha. Yn llyfr y Galarnad. Yn cael yn atgoffa fyna, ni'n byw mewn byd syrthiedig. Ni'n byw mewn byd o bechod. Ni'n byw mewn byd o ddioddefaint. Byd lle mae yna salwch a gwendid a rhyfel a newyn ac anghyfiawnder a chasineb a marwolaeth a mae'n effeithio ni gyd. Mi'n credu bod rhaid i ni gymryd sylw o hynny. Ni falle gallu anghofio hynny. Mae'r ddau berson yma sydd wedi adeiladu eu tai nhw mewn ffordd gymharol debyg i'w gilydd, maen nhw'n gwynebu yr un heriau. A dyw'r ffaith bod chi'n Gristion ddim yn golygu bod chi ddim yn mynd i ddal Covid-19. Dyw bod yn Gristion a dilyn Iesu a gwrando ac ymateb i'w air ddim yn golygu newch chi fydd colli'ch swydd chi, neu bod mewn damwain car, neu dioddau mewn pob math o ffyrdd, ac yn sicr wneith e ddim eich cadw chi rhag farw. Dyna'r storm fawr ola yn dyfa sy'n gwynebu ni gyd. Mae'r stormydd yma ni'n gwynebu o ddydd i ddydd. Y trafferthion, yr heriau, y stres, y tor calon yna, i ni gyd yn ei wynebu yn ein bywyd dyddiol ni. Mae'n arwydd o'r storm fawr yna sydd i ddod. Un dydd,
Os na ddaw Iesu ynghynt, fydden nhw gyd yn marw. Ac yn y dydd yna, bydd rhaid i ni gyd i wynebu yr arglwydd. Gwynebu barn cyfiawn Duw. A dyna sy'n disgwyl pawb. Felly, gobeithio bod chi wedi bod yn dilyn hyn mor belled, mae'r ddau ddyn yma mor debyg. Yn eu bodolaeth nhw, yn eu bywyd nhw, yn y pethau maen nhw'n gwynebu, maen nhw mor debyg. Ond mae yna wahaniaeth. Mae yna wahaniaeth, os wnewch chi fadder pun, sylfaenol. Mae yna wahaniaeth rhwngddyn nhw sydd yn newid popeth. Yn newid eu persbectif nhw ar bopeth, yn newid eu profiad nhw o bopeth. A'r gwahaniaeth nawr rhwng y ddau yw'r sylfaen. Beth yw'r sylfaen maen nhw'n adeiladu arni? Beth sy'n gwneud un yn gall a'r llall yn ffôl? Wel, yr un call a adeiladodd ei di ar y graig. Yr un ffôl a adeiladodd ei di ar y tywod. Wel, beth sy'n gwneud person yn ffôl yng ngolwg yr arglwydd Iesu? Wel, dyn nhw ddim yn gweld eu hunan yn gywir yn gyntaf. Dyn nhw ddim yn gweld eu hunan yng ngoleuni ei eiriau fe. Dyn nhw ddim yn gweld eu hunan yng ngoleuni datguddiad Duw. Dyn nhw ddim yn gweld eu hunan fel person ar lun adelw Duw. Dyn nhw ddim yn gweld eu hunan fel person sydd wedi creu i addoli Duw a cael perthynas gyda Duw ac sydd i fyddhau i Dduw. Dyn nhw ddim yn gweld fod nhw'n berson pechadurus. Yn berson sydd wedi syrthio'n fyr o ogoniant Duw a sydd angen cael ei hachub rhag ei sefyllfa pechadurus nhw. A felly be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n adeiladu ei bywyd ar y tywod. Maen nhw'n dweud, fi'n mynd i adeiladu lle bynnag i fi'n gweld yn dda, lle bynnag sydd rwydda, lle bynnag sydd yn ymddangos yn ddymunol i fi. Sa'n mynd i cael fy rwystro? Sa'n mynd i just adeiladu fan hyn? Na, fi eisiau adeiladu draw fan hyn. Ac i ddechrau, falle bod hynny'n gweithio mas yn okay iddyn nhw. Falle bod nhw'n adeiladu eu tŷ nhw yn gynt ac yn fwy crand na'r un ar y graig. Ond yna mae'r stormydd yn dod. A pan mae'r stormydd yn dod, dyw'r tywod ddim yn ddigon cryf. Fi'n aml yn meddwl am hyn. Siwd mae Cristnogion, hynny yw, siwd mae rhai sydd heb yr arglwydd Iesu Grist i bwyso arno fe, siwd maen nhw'n ymdopi. Siwd maen nhw'n mynd trwy'r bywyd syrthiedig yma. Falle bod e ddim wedi digwydd iddyn nhw eto, ond fe ddaw na ddydd pan mae'r pethau yma maen nhw wedi adeiladu bywyd arnyn nhw. Y pethau yma maen nhw wedi trysori a wedi casglu a sydd wedi bod mor bwysig iddyn nhw. Mae yna ddydd pan bydd y pethau hynny yn disgyn i ffwrdd. Mae yna ddydd pan bydd y pethau hynny'n cael eu cymryd i ffwrdd. Mae yna ddydd pan bydd y bywyd yma'n dod i ben ac fydd rhaid gwynebu'r arglwydd. A mae'r profiad yna, mae'n jyst yn cael ei ddisgrifio mor ddychrynllyd yn dydi, dirfawr oedd ei gwyn. Mae'n drychineb, mae'n disaster. Dyna sy'n gwneud chi'n ffôl yng ngolwg yr arglwydd Iesu Grist. Bod chi'n gallu gweld hynny'n dod, chi'n clywed a cael eich rybuddio o hynny, ond chi'n cario ymlaen. Chi'n cario ymlaen. Mor wahanol, felly, yw'r person call. A beth sy'n wahanol amdano nhw? Ni wedi gweud yn barod, hynny yw, dyw ddim bod nhw'n special rwsyd.
Na'r cwbl sy'n wahanol amdano nhw yw bod nhw yn derbyn gair yr arglwydd Iesu. Maen nhw yn dewis gweld eu hunan nid fel maen nhw eisiau bod, ond fel mae Duw yn dweud sydd yn wir amdano nhw. Maen nhw'n gweld ac yn cyffesu eu pechod nhw. Maen nhw'n gweld ac yn cyffesu eu methiant a'i gwendid nhw. Maen nhw'n gweld, mae yna bethau da yn y byd yma, ond mae'r pethau yna, maen nhw'n annigonol. Maen nhw'n fregus. Dyn nhw ddim yn para. Maen nhw'n bethau ni'n gallu ei mwynhau yn ei lle, ond os ydw i'n mynd i bwyso a rhoi pwys fy enaid i arnyn nhw am dragwyddoldeb, fi'n mynd i gael fy siomi ynddyn bob tro. A felly, beth sy'n ei gwneud nhw'n gall, beth sy'n ei gwneud nhw'n ddoeth, wel, maen nhw'n penderfynu, fi'n mynd i adeiladu ar y graig. Fi'n mynd i roi fy ffydd i yn gyfan gwbl yn yr arglwydd Iesu Grist. Fi'n mynd i dderbyn bod gan Dduw gynllun a bwriad i mywyd i sydd yn well nag unrhyw beth mae'r byd yma yn gallu gynnig. Fi yn mynd i adael i fy mywyd i, fy mhenderfyniadau, y pethau fi'n gwneud, y pethau fi ddim yn gwneud, y pethau fi'n dweud, y pethau fi ddim yn dweud. Fi'n mynd i adael i'r cwbl i gael ei sefydlu a'i ffurfio ganddo fe. Fi ddim yn ei weld hynny fel rhwystyr. Y ffaith falle bod fi ddim yn mynd am ryw swydd arbennig neu ryw yrfa arbennig. Y ffaith bod fi'n aberthu hyn a'r llall. Dyw hynny ddim yn aber sa'r fy ngholled. Achos fi'n adeiladu ar yr unig lle saf yn y bydysawd. A felly pan mae'r stormydd yn dod, a maen nhw yn dod, pan mae'r stormydd yn dod yn mywyd y Cristion, mae'r Cristion yn sefyll. A nid achos bod nhw'n math wahanol o berson. A nid achos bod nhw rhywsut yn adeiladwr gwell. Na, maen nhw'n gallu sefyll oherwydd bod y graig yn ddigon cryf. Dyna'r gwahaniaeth. Dyw'r dyn ddim yn gryfach. Dyw'r Cristion ddim yn gryfach. Y graig sydd yn gryfach. Pan mae'r glaw yn dod, pan mae'r llifogydd yn codi, pan mae'r gwynt yn taro, beth sy'n digwydd i'r person yna? Dyn nhw ddim yn cael ei sgubo i ffwrdd, maen nhw'n cael ei gyrru i bwyso yn fwy ac yn fwy ar y graig. A dwi ddim bod y Cristion yn mwynhau dioddefod. Dwi ddim bod problemau y byd yma rhywsut yn bleserus i'r Cristion. Ond mae'r ffaith bod nhw ar y graig yn newid effaith y pethau hyn. Yn lle ein dinistrio ni, mae'n enerthu ni, yn ein disgyblu ni, yn ein sancteiddio ni, yn ein puro ni, yn dysgu ni i ddyfal barhau. Ac yn y dydd mawr olaf yna, pan fydd yr arglwydd Iesu Grist yn dychwelyd mewn gogoniant, pan fydd pob un yn cael ei galw o'i flaen i roi cyfrif, pan fydd holl sylfaenau'r ddaear yma yn cael ei sgubo i ffwrdd, bydd y Cristion yn dal i sefyll. Nid yn ei nerth ei hunan, nid yn ei heiddiant ei hunan, ond sefyll ar y graig. Felly mynd i ofyn i chi eto, beth yw sylfaen eich bywyd chi? Silly question, ydych chi eisiau bod yn gall neu'n ffôl? Beth yw sylfaen eich bywyd chi? Falle, mae'n llawer o ffyrdd byddwn ni'n debyg iawn i'r bobl o'n cwmpas ni. Yn bobl cyffredin, bywydau cyffredin, dioddau, pethau cyffredin i bawb. Ond beth yw sylfaen? Ar y dydd ola yna, pa ateb bydd gennych chi i'w roi? Pe bai rhywun heddi yn edrych yn fanylach i'ch bywyd chi, a fydden nhw yn gweld
Mae sylfaen cadarn ein bywyd ni yw gair yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ganon ni emyn arall. Dy'n gilydd. Ni'n mynd i gannu rhif 211. 2-1, arglwydd Iesu. Arwain fy enaid at y graig sydd uwch na mi. Craig syfadwy mewn tymhestlwydd. Craig a ddeil yng ngrym y llu. Llechi na fy nghraig yr oesoedd, deia dilyw, deia tân. A phan chwalo'r greadigedd, craig yr oesoedd fydd fy nghan. Pan fo creigiau'r byd yn rhwygo, yn rhyferthwy'r farn a faw. Stormydd creulon arnau'n curo. Cedyrn fyrdd o'n cylch mewn braw. Craig yr oesoedd ddeil pryd hynny. Yn y dyfroedd, yn y tân. Draw ar gefnfor tragwyddoldeb. Craig yr oesoedd fydd fy nghan. Rwy'n ni sefyll i ganu. Gadwch ni weddio. O arglwydd, helpa ni nawr. Sneb eisiau bod i adeiladu yn bywyd ni ar yr arglwydd Iesu Grist. Da derbyn yn mawl ni am diolch ni bydd gyda ni nawr weddill y dydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen.